Hola, en este vídeo vamos a arreglar esta Game Boy. La tengo aquí. Esta es una Game Boy Color en su caja. A mí me gusta coleccionar consolas retro y tal, pero esta no es algo que yo haya comprado para coleccionar. Es la de mi hermana, que se compró en su momento, cuando éramos adolescentes. Y bueno, pues me ha dejado que la guarde yo, pero tiene un fallito. Vamos a verlo. Vamos a hacer el unboxing y la reparación. Vamos a abrir la cajita por aquí. Y a ver qué tiene. Bueno, aquí ha salido un juego de estos, de varios juegos en uno. Hagamos como que no lo hemos visto. Aquí tengo la Game Boy Color, verde pistacho. ¿Qué más hay en la caja? Las instrucciones. Y ya está, no tengo pilas ni nada. Hay que ponerle pilas. Vale, pues aquí tenemos las pilas. Vale, vamos a guardar las instrucciones que ahora no las necesitamos. Vamos a poner las pilas y vamos a ver qué síntomas tiene. Vamos a las pilas. Encendemos el juego y enciende. Pero creo que ya se ve el problema. Creo que esto debería haber hecho un ruidito, ¿no? Vamos a ponerle el juego este. A ver qué hace. Me parece el logo de Nintendo. Es un juego de estos multijuegos, como ya os he dicho. Y yo creo que ya nos vamos dando cuenta del problema. Y es que no tiene sonido. Vamos al volumen, aquí al máximo. Acerco el altavoz. No hay sonido, ¿vale? Si no hay sonido, puede pasar dos cosas. Que se haya roto la placa que genera el sonido, digamos. O que el problema... ¿Qué ha pasado? ¿Se ha apagado? Pues es que las pilas estén reguladas. ¿O qué ha pasado aquí? Bueno, está bien, ¿no? Ahí he puesto un Super Mario o algún juego de imitación. Otra vez se ha apagado. Supongo que será que las pilas no están muy allá. Otra vez se ha apagado. Bueno, luego cambiaré otras pilas. Bueno, vamos a cambiarla ahora. Vamos a comprobar las pilas con el polímetro. No vaya a ser que eso sea parte del problema. Probamos estas pilas y nos da 0,8 voltios. Sí, eso está bastante gastado. Las pilas deberían ser de voltio y medio. Por encima de 1 voltio, bueno, más o menos dan el pego, pero estas están bajísimas. Estas están gastadas. Esta sí está a 1 voltio, bueno. Y esta a 1,4. Esta está bastante mejor. Vamos a ver estas pilas recargables, ¿vale? Están a 1,3 las dos, ya las he medido. Y esta sí va, ahí lo tenemos. ¿Vale? Entonces, vamos a poner Super Mario Land mismo. El problema que estamos viendo es que no tiene audio, ¿no? Para la tapa. Ahí está. Damos el volumen máximo. Entonces yo veo aquí varios posibles problemas. Que la placa pues tenga algún fallo en la parte del audio. Que sea el botón de volumen el que está tocado y no está como al mínimo bloqueado. O que sea el altavoz. Todos esos elementos intervienen en que el juego tenga sonido. Si uno falla, pues no funcionaría. Así que lo que hay que hacer es aplicar el método científico e ir descartando. El método científico suena muy rimbombante, simplemente es ir probando cosas para poder descartar. Entonces, una cosa que podemos probar es usar un altavoz externo, como este de aquí. Un altavoz, una radio de esta Bluetooth normal corriente, pero que admite entrada externa. Así que la vamos a poner aquí y le conectamos aquí
a la salida de auriculares de la Game Boy. Encendemos la radio. Eso en modo Bluetooth, en copyright. Ahí está. Supongo que se oye. Se oye, la verdad, que con mucho ruido de fondo. Mucho zumbido. Pero bueno. Eso, cosa del cable, la radio, lo que sea. Bueno, con esto descartamos. A ver, ¿el volumen funciona? Efectivamente, el volumen funciona. Con esto hemos descartado el volumen, que sí que funciona, porque lo puedo subir y bajar en el altavoz, y hemos descartado la placa en sí misma. Así que todo apunta a que lo que está malo es el altavoz. Así que lo que vamos a hacer es abrir la Game Boy y comprobar si hay algún problema con el altavoz. Si se ha soltado un cable, si hay que cambiarlo o qué hay que hacer, ¿vale? Entonces vamos a hacer el desmontaje de la Game Boy. La pila la dejamos aquí para luego. Difícil, leche. Vale, y entonces vamos a ver. Esto lleva un tipo de tornillo que es especial. No sé cómo se llama esto: triwin, treala, triangular. No sé si se aprecia. Un segundo. Vamos a verlo bien. Ahí está. Ese de ahí. Enfoca. Ahí está. ¿Ves? Entonces tenemos que tener una punta especial, que creo que la tengo aquí. Aquí lo tengo. Este es un kit de destornillador que es del AliExpress, muy barato también, un par de euros o algo así, ¿vale? Y la punta que estamos buscando pues es esta, creo yo, ¿no? Que es la que tiene la cabecilla igual. La probamos y sí, parece que sí. Así que ya vamos a coger esto. Os dejo el enlace en la descripción de este kit de destornillador. Está muy bien, la verdad, muy baratito. Y tiene esas cosillas. Entonces vamos a... Efectivamente. Vamos a pasar esto a cámara rápida. Pues aquí la tenemos ya abierta, la Game Boy. ¿Vale? Aquí vemos que tenemos el altavoz. Y tenemos estos dos cables que van unidos aquí. Pudiera ser... No tiene mala pinta los cables ni nada. Pero vamos a desatornillarla también. Estos ya son tornillos normales. Y vamos a ver la placa por abajo. Pudiera ser también que alguno de estos condensadores fuera con el altavoz y sea lo que esté malo. Y por eso el altavoz no funciona. Es decir, no la placa, no la parte que genera el sonido, que sería algún chip de estos, no tengo ni idea. Pero sí la que ya controla directamente el altavoz. Porque pudiera ser que el altavoz esté bueno y sea alguna parte cercana al altavoz de la placa lo que no funciona. Vamos a quitar el resto de tornillos. Lo pasamos también a cámara rápida.
Esta es la parte de la pantalla. Voy a intentar ser delicado con ella. Y esto es el altavoz. El altavoz ahora sí ya veo algo raro, que es óxido. Vamos a intentar acercar la cámara para ver. Ahí vemos cómo tiene mala pinta ese altavoz, porque aquí podemos ver mancha de óxido. Es una manchita de óxido. Y por aquí alrededor también tiene mala pinta. Como yo ya me lo olía, pues he pedido un recambio. Aquí tengo el altavoz que lo venden los chinos. Como específicamente creo, no sé si lo compré el que vendían como repuesto de la Game Boy o compré uno genérico con las mismas características. Los chinos son muy listos de AliExpress. Si te dicen que es de repuesto para la Game Boy, te lo cobran más caro. Y ahora exactamente el mismo, pero que no te dicen que es de repuesto, pues te lo venden más barato. Si tú no sabes cuáles son las características, pues compras de repuesto para estar seguro y por esa información te están cobrando. Yo creo que este lo compraría, pues el genérico. Busqué cuál era, uno de 8, no es exactamente igual. Tiene otra tecnología, otro tipo de membrana y tal, pero bueno. Sonará, supongo. Entonces, es muy sencillo, solo tenemos que desoldar este y soldar este. No creo yo que haya que hacer nada más. Entonces, vamos a hacerlo con cuidadito. Vamos a echar un poquito de flux de este, que ya lo enseñé en el vídeo sobre qué herramienta uso. Bueno, ahí lo tenéis. Vamos a echar un poquito para facilitar la soldadura. Con esta jeringuilla, lo tengo aquí, esto es simplemente un aplicador. Echamos un poquito aquí, un poquito aquí. Simplemente eso es para facilitar la soldadura, ¿vale? Vamos a echar también aquí. Aquí hay 4 contactos, pero estos dos son uno y estos dos son otro, entiendo yo. Así que podemos soldar ahí y ahí. Vale. La polaridad en los altavoces, que yo sepa, no tiene. O por lo menos para esto que vamos a hacer, no influye. Aquí tenemos el soldador. Y simplemente... Ahí está. Retiramos un cable. Con el flu es muy fácil. Lo estoy haciendo al revés para que se vea en la cámara. Un poquito más difícil. Ahí está. Y con este fuera. Quitamos el altavoz viejo. Y ponemos el nuevo. Y vamos a ver si consigo ponerlo bien sin estropear nada. Colocamos ahí su sitio. Golpecito de soldador. Y listo, señores. Vamos a probarlo a ver si funciona. Bueno, pues entonces ya. Este sería el viejo. Lo apartamos por aquí. Y ahora con mucho cuidado. ¿Qué decir? ¿Que funciona? ¿Que sí o que no? Cruzamos los dedos. Yo digo sí. Vamos a ver qué pasa. Momento de la verdad. Vamos. Se ha escuchado. No sé si lo había escuchado. Lo pongo al lado del altavoz. ¿Ha escuchado? Otra vez. No se escucha. Un segundo. Voy a aumentar la sensibilidad del micro. Vamos a ver ahora. Es que el micrófono tiene un filtro de ruido para filtrar los ruidos chicos y esto es tan chico que lo detectará como ruido. Probamos otra vez. Ay, no sé si se habrá oído. Lo pongo cerca ahora. Yo creo que ahora sí se ha oído, ¿vale? Vamos a poner el juego.
Voy a probar el Mario. ¿Cómo hago para que se vea la verdad? Ahí. Pues señores, consola arreglada, un arreglo facilito. Solo había que cambiar el altavoz. Este no es Mario, ¿no? Este parece el... Parece no, es el Aventure Island o Boy Island o algo así se llama este juego. Es un juego piratilla raro. Bueno, pues vamos a montar ahora sí bien la consola. Bueno, pues la apagamos. Le quitamos las pilas. Me estoy fijando en que el altavoz suyo viene como con una carcasa de plástico alrededor, que supongo que es para que encaje perfectamente en el hueco de la carcasa. Estoy mirando, pero no se puede quitar, viene pegado. Es todo uno, el altavoz y la carcasa. Por eso es necesario la gotita de cola caliente aquí, porque no, el repuesto no hace el ajuste perfecto. Entonces simplemente vamos a echar ahí, hasta suficiente. Una cosa así, una gotita de cola caliente ahí, para que simplemente no tenga holgura el movimiento, no se vaya a mover de su posición. Vamos a retirar el exceso. Eso en caso de que en el futuro queramos retirarlo es muy fácil, ¿no? Con alcohol isopropílico se moja y se despega. No tiene más historia, no daña la carcasa, no deja residuos. Una gotita, claro, si te lías ahí con la caliente como si no hubiera un mañana, la puedes liar parda. Pero en este caso, así es suficiente. Ya solo queda poner la carcasa y listo. Ya estaría montada. Vamos a ponerle el juego. Conectamos. Y se oye. Así que, a ver, vamos a poner otra vez cerca del micro para que lo veáis. Bueno, pues nada, arreglada. Muchas gracias a mi hermana por comprarse la Game Boy y por cederla a mi colección para este vídeo. Ya la tienes arreglada. Un besito, te lo dedico el vídeo. Y nada más, eso es todo. Gracias por ver el vídeo, espero que hayáis disfrutado y que hayáis aprendido algo.